tasidong mo halingage mat pitik to'y puso tapnuing kamay mo tektekan kay papanan to'y napudno nga panagayat ko hindi ngam o ayat ko balikas ni karayo nga pangipek sa aggagar keniliw ko nagsadag di arpad mo iwagsim ni panagdwa-dwa tasagraben ta dilipnos na tuyayat ko para ken ka ag nanayon awan patinggana mensahe ni ayat siya sinupay di pangyawata nudilae siksika nga puun day to'y biyak